Покровскай куорат Сардаана детсадын иитээччитэ Адамова Ирина Дмитриевна, Семен Данилов, Маннагы хаар. Сыһыылар, сырдыктар, чараҥнар, наҕыллар, аан дойду сүктэр кыыс таҥаһын таҥынна, сүктэр кыыс кэриэтэ кыырпаҕа суох ыраас, сүктэр кыыс кэриэтэ хаар намыын үҥкүүтэ. Мин суолга наадыйбат айанньыт буолабын, мырааны быһабын, чагдаҕа тахсабын, туллуктар суолларын көрөммүн үөрэбин. Туллуктар, эй, кэлиҥ, мин үтүө киһибин. Көмүс хаар түспүтүн күһүнү уруйдаан, киһилиин туллуктуун дуорааннаах тылынан чугдаара туойуоҕун, чуопчаара ыллыаҕыҥ, саҥа хаар ньууругар суолбутун ууруоҕун.